Dami dibatan sumurung siang sabut naroha ima mengaramoti hati-hati dengan pikiran Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan Ta'ala. Amin. Pria Tuhan Yesus Kristus hatani dibatan kita sebelumnya di pesta parnimotan kagekeon di Tuhan Yesus sadarion nalos gabi pesta parkegeon parokuan di kita di budaya akademi di mana niat siang Evangelium Yohanes bindu 20 membuka siang ayat sada saat rodi ayat 10 Yohanes bindu 20 ayat sada saat rodi 10 songloma atan dungi di ari parjuru dung saltu ari sabat lahoma si Maria Magdalena subut dina belumi ope tutanomani jadi di idama nong dihiddat batui siang tanomani dari mardojong ma ibana manopot di si Simon Petrus dohot si siang nasadanari hakolongan di rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat na membuat Tuhani siang tanomana jangan diboto mana tu dia di taruhon. Jadi borhak masih Petrus doh sisian nasadanari jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlojung do naduai dari marhajuruan do sisian nasadana na humabok sian si Petrus dari parjuru memana sahak tu tanomani. Jadi di paunduk ma dirina di ida ma pea akka pangalili aledang bohor ibana Roma nang si Petrus sian kudina dibongoti ma tanomani jadi di ida ma pea akka pangaliliti anggo sekka panakuti uluna dan rak bohor akka pangaliliti kulit do dibaru tu ingananna disipe asa bohor nang sisian nasada non parjulu sahak tu tanomani di panok noti gabe posea ma ibana aidang lope dia tu sinasida akan disurati namando ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean naduai ima sahatna pria Tuhanta asal takas di kita ahado sasitongna impola ni barita haheheon ikon takas do di kita parjulu buano sasitongna suasana batin mana haro-haronya kasisian dung dipajal guru Tuhan nasidai jadi anggo di rohani sisean dung dipasilakon dung dipajal Tuhani di hari Jumpati dietong nasida may ima sada arina macai kolo ima hari kehancuran hari kegagalan total namun sampai nasida tu guru nasida nasai lao ape ujungna talu do guru nasidai boido ditakut dipamake akka tentara Rom dipamake akka ciboto surat guru nasidai jadi molo guru nasadiri na boi patupakon akka halongan nasai lao ale ujungna tong do boi ditakut boi di pasuda tentara Rom lamana sida sabdiri aka jol mana geliru nasida jol mana mekne alanido macai mabiar situtu aka sisiani alanido mapurus nasida martabuni manasida alani biar ni rohana sida dia tong nasida tok inari nama guru nasida nunga berhasil diburu dipamake sonari tok inari nasida ma giliranna takukon ni tentara Roma nasida jala sarupa manasida dohot guru nasidai alami betul-betul dia tong akas sisianido dung dipajau Tuhani ima kehancuran ima kegagalan bubar masude harapan nasida alami orang nasemar pengupu manasida martanyangi martabuni ale adong do pesasi tong na biar rohan nasida nuk bagas suku-suku rohan nasida puasa song ni jormu
songa hamamate ni guru nasideri atik na ditului di Bataro Jesusi ima muncul pikiran di sisiani ala adong do tarsura di padan Nairobi ona bura do ise na tergantung di hau finansila. Jadi dia tong halak Yahudi nang akasisianna ise na gantung di hau finansila na ona bura di debatar mai. Jadi suku-suku marohan nasida ate sonido guru nasidai. Bamolo mur tarimas debata mida Yesus apalagi mida nasida akasisianna. Alai di hari Minggu disogok nyari Roma 3 parupuan marlojongi tuhuta maka tindakon nunga hehe Tuhani nunga widahami ibana nunga kajumpak kami dohon Tuhani na mangulu do ibana na marbulia na marbuaso do ibana dungi Roma kasisian nih dipimpin si Petrus mengecek kadani jala dakola tohoro HP panindangio ni parupuani hehe do HP Yesus tua kasisian nabe di patari dahon Yesus madirina ibana do Tuhan na manggolu ibana do Tuhan na sun gogo ibana do Tuhan na sun marmulia aleluya siani di patari dahon Yesus do dirina di bagasan rupa ni debata na sun badiai barita iman na terus menerus di pasahat nang sahat tuhita simai nunga hehe Tuhani ibana do Tuhan na manggolu ibana do Tuhan na sun gogo ibana do Tuhan na sun marmulia sombama ibana ada impora kita ke Benjamina yang mu aman dohon inang dongan sahudia na parjono nunga hehe Jesusi ibana do Tuhan na manggolu ibana do Tuhan na gogo Tuhan na marmulia tajumpangi ma ibana dan marujung do PHP riwayat ni Yesus dan marujung do PHP Yesus nasian Nasareti lobis yani dan toho HP talu Yesus na diari Jumati dan toho monang tentara Rom dohot akasi botosura na diari Jumati puasa oma buktina nunga ro ibana di patari dahon Yesus na tarsilangi dirina ibana do Tuhan na gugu ibana do Tuhan na mangulu di patari dahon di ibana dirina ibana do Tuhan na sangapi na di bagasan rupa ni di bata Urian itu hatta ido neng si buat tota molota pestahon sadarion hahai heon ni Tuhan Yesus siang namate dan kola neneng mandok kita mate Tuhani dumi mulak mangulu dan kola ni hahai heon ni Yesus sada lumba-lumba doi sada titing doi sada proklamasi ibana do Tuhan na mangulu ibana do Tuhan na sunggogo alani somba ibana da potong ma Tuhani cumpangi ma ibana sahatu tikio margogo jala marguaso do Tuhani mangondihon kita alani kuliah itu harta dakola di kita akan aposea di kita akan aposea dada holan sekedar tokoh masa lalu tokoh sian narubi sian najuru Tuhan Yesus ale tutup si tutudo di kita ibana do Tuhan na gugu na punah wasoi ala budang do halak Kristen saya diende monggoar ni Yesus saya diro buat na di bagasan tangyangna saya dibahan go barangna di jauh di mobil dibahan stiker dibahan di horu-horu silang lain ala di bagasan rohana sasitongna dan mangulu be Yesusi dan tu be gogo ni Yesusi mangondi mo ibana budang rohana saya diende mo nakende mamuji Yesusi ala di bagasan rohana dan tu Yesus be pamanupon ibana dan be gogo ni Yesus mengurubi ibana alali lao may mana marsoba mangiru pangurupio siya na asi molo marungu kita guria mamestahon kageyo ni Yesus na domo do kita na yung porsea ibana do Tuhan na manggulu ibana Tuhan na gugu alani tajumpangi ma ibana tasomba ma ibana uriang itu kata alani do los nagade alasan sialana
Puasa dan di pamasa HKBPB Parmingguon di Parbada di Udea. Aladang dong halak dapat jumpang dohot Yesus di Udea. Jadi suatu ngiri puamu boy yang pajumpang dohot Tuhan di Mololau kamu tonga borgin di Udea. Nah ada rom tuh di sini kulo. Nah tu doh kebilang boy kita ziarah dahau. Dalam rangka satingot kita adong na torasta, adong na tahap bolongi memang ikon ziarah do kita. Alai kai mo ada halak dapat jumpang dohot Yesus di Udea. Di dia do kita pajumpang dohot Yesus di Molutta siapa? Di Bagasta, di Jabuta, di rumah sakit, di pasar, di tiga-tigata, di Warunta, di Tempel Banta, di Angkota. Di sini kita pajumpang dohot Tuhan na gogo, Tuhan na sangat, Tuhan na marbuliai. Tada potong di mana di Bagasan Molutta siapa? Alanido di kita halak na Hosea. Barita hakeyo di Yesus. Ino gabi alasan di kita dan di kita ulu mandiri manang somot dia ke kadang. Manang somot dia pe dok na persoalan, manang somot dia pe dok na sipor salota dan ulu be kita na mandiri. Puasa ala mangulu do Tuhan jala ibadah do Tuhan na gogo, Tuhan na sarapi. Alani do huria ke huria itu tenang. Saya masak do huria, mau saya terus di pasuda hak Kristen Batak gogona tikina sibu misikna lopa jongjong akta tugu hamateani. Dan mando gabe soboi be tabayan peringatan nak termasuk tugu dia akan natorasta non jubolo. Ale unang tapasuda gugota sibu misik tatik kita orang mengurus akan amanate. Puasa ala di bagasan menguluat do jumpa kita Tuhan. Tidak kia halak serbui pajumpang dohot Tuhan Yesus itu kudiopuna. Tengah dong. Mana soal dia bekulina dan boy pajumpang kita dohot Yesus. Di dia do kita pajumpang dohot Yesus di Jabuta, di bagasan keluarga tak, di bagasan karsolat tak, di pasar, di dalam, di kantor, di pabrik. Di sini kita pajumpang dohot Yesus nama ngului alani. Ikon nangit, ikon barani do kita menggeser orientasi, menggeser sundung nirohata, siang hamatean Tuhan ulu. Ikon barani do HKBP paubahon orientasi, sudir ruasna, ndada beto hamatean alai Tuhan uluan nama. Alani molong ikon bainota do nang akadugu. Tumago matabayan rumah sakit, tabayan sekolah, tabayan perpustakaan, tabayan komisi beasiswa, tabayan jembatan, tabayan akad gedung pertemuan, dohot lana asing, gabe dalata lau persangapi nak rasta, ukun pasangapon di bawah. Dapat dua, ando impoan ni kakek Yesus tu kita, nunga hehe Tuhani. Nunga hehe Tuhani sahat tu nuai, sahat tu piktion, mangula dope ibadah. Mangula dope Tuhani di bagasan Molutta. Alani tajumpangi maibana. Tajumpangi maibana. Ala sahat tu piktion, jala bison, mangula dope Tuhan tahi. Akan diulah Yesus di piktion. Akan diulah Yesus di hutan taon. Pamadupon namar sagi. Mangaleon las niro atau akan nakulana manuguno nalilu asa mula manesa nido sahala parjaka mangaleon gugu tu akan nagali mandongani akan terkunjung akan mengabia alani aman dohon inang burian itu kata molo marsahit kita molo tahilala galik pamatang nang rohata di pikio tada poton maguhani mangulu dope Tuhani marbugu dope ibana jala mangula dope ibana mangalehon hamalumon mangalehon haguguon mangalehon lasmiroha mangalehon hamuluan tusudena Hosea nama juhon kuarnai alani mau marbugu kita di pikio dada holang sekedar bernostalgia kita hehe Tuhan nami 2000 tahun nasalku ale sonari na kude. Jangan menggunakan
siang langgakan na berion mando nunga hehe Tuhani. Saat tupikio jalan hutat tahun pe mangula dope ibana pamadupon na marsahi mangurupi na bobos mangalehon bobos wakan nagali mangalehon hasesaan wakan nasala manugunogu akan ali tajupangi tadapotong na ibadah. Ala di bagasan mulut tado nuai Tuhan nakehe. Napatudi napatuluko. Nunga hehe Tuhani. Jala ditogihon Tuhani no sudi kita. Paropuan nang bawa. Namek-mek nang nabalka. Naposo nang nadua-dua. Asa sudi kita hehe. Asa sudi kita dungo. Jala sudi kita bangun di bagasan mulu nasiang di balai. Secara khusus ditotokon hakabipido pesta pasca manang hakeheon itu kan Yesus. Los ido gabe pesta hakeheon paropuan. Jala ido natapatupa ditikyo. Puasa ditotokon hakabipi pesta pasca gabe pesta paropuan. Dan namando olan paropuan manang pasca. Alan na juno jala terasa dope pasi-pasina sahat tutikyo sai disuadahon do paropuan. Anggo dihalak jahuli dan marlaku panindangon paropuan di pengadilan. Alanido godang na soporsea di panindangion di si Maria Magdalena uju di do ibana nunga hehe Jesusi jala nunga jumpakan ibana. Puasa ala dianggap nasida dan si haporsiawan hakali paropuan. Dapat dua. Ala saya dianggap dipinggirkan do paropuan. Jala dietong doi manusia kelas 2. Jala terasa dope sisa-sisa ini sahat tutikyo. Ala ni marlas niroha mamuina. Marlas niroha makita suti mono ditotokon hagabipi los omma momentum. Umat iki Nabi Nuh itu kan itu kita termasuk kamu akak perempuan asa dohot kamu he ale asa unak kolan hata sia namek mekma tepat dudu hakeheo di perempuan sarana mi sia namek mekma asa unak kolan martiu di kita tok na pohodo hehe pohodo nong dungu bangkit berdaya perempuan hakabipi. Oh mahumai kami saranami tanda na tutu situ tudo nong hehe paropuan ni hakabipi. Na parjul ganut hamuina ganut paropuan mo di pangino hamu manuraton goarmuna ikombaino muna do goar tartibimuna. Ima parjul baru baima marganya mata tanda na hormako hamu do mata. Baru baik hamuma marga munasabdi. Nama pribadi, marga suami dan marga sendiri. Puasa. Sudah cuma ikon adong doa. Setadi satu dona sorong doa. Angku cuma ikon adong doa. Alai kenyataan napae salah nami mau perjual sehari. Saat tikion adong 20 paropuan luas di sepongdak buah kami doa. Dan tersurat di buku kuliah warna. Pola dibayar di si O boru adwi, C boru adwi, isi C O, isi O. Jadi cek kamu matu kantor kuliah, wes udah saya samu. Ada untuk guar nami di sini, guarku ikon boy do cek komunan. Ala satu nuai 20 ada paropuan akan dipindahkan guar. Berarti dah dong ngajo mana? Mula dah dong guarna, bagai guarna sobinoto, lama di sini rohana. Lama haposiona. Aku babi harus menyukur Tuhan itu awal juga 2 ginjal bagai warna sudah foto. Apalagi haposiona. Alani berupi hamuma iba bertanggung jawab aduan di baru ginjal. Tomo samu warna lengkap. Nah kedua, siapa mereka kata baik. Nah, unak langsung kita marbit kira kena belgai. Nah siapa mereka? Ale pohon apa tuju? Nau heke do paropuan ni HKBP rubo bisa pohon. Nah kedua, ikon makatai mau pertanyaan. Una kolon hoho. Jala una margi mimi
perempuan margosi. Aranunga barani makuli. Kalau perempuan sudah berani bicara, dia tidak perlu lagi berbicara di belakang, dan dia tidak perlu lagi bermarhatame. Alani ko makuli mo kamu mau pertanyaan. Tormal dulu kamu, manukun mana makalian pandang. Kuberen dia mau pertanyaan masuk ke dalam. Alai badoho sabu atau nami makatai, nakolo namu. Napa dulu on ope macet sederhana. Mau pertanyaan ikon gantian kita membuat si panganan, isi parjun. Nah sana limon kalau martania loh, mau minggu nama minggu berikutnya ina martania. Ali membuat si panganan saya holan kami doa apa parjun. Ikon gantian loh kita. Ima anda, ali unang kamu terus parjun membuat si panganan. Kami pekor dulu sesekali parjun. Ikon gantian, adi. Ino pandana dalam artia imbar bawa doh perempuan. Siang mek makaulah. Tak pola pergi jatuh kita berpikir tari waktu kesetaraan gender. Siang mek membuat si panganan boy gantian di pertanyaan. Isi parjun. Mana nomale mah. Ama manangina kalau daftar tahu deh bahwa mana boy. Nah parpudi menurut kami tandana boyo perempuan hudul dicul. Anggo di gereja sangat tadi deh. Nah culu di AKBP terpisah do hudulan di bawah dokor perempuan. Nuai ngamle. Ada anggo di pertanyaan otomatis do BI na moro tor lama dikani dahu. Ape molo mangan perpudi do hamu. Ape anggo do na cumolo udah beli. Nah itu lagi julur kita. Isi napar julur itu lagi julur. Isi napar pudiro baik lo pudi. Di jalan masudi naruh pertanyaan. Pudi yang itu kata ima abdan nunga hehe Kristusi saleli nguluna Kristusi do namangon diho kamu angka perempuan. Umbang kedope emansipasi di Kristus tu perempuan asasian toko-toko na asik. Anggo Kristus saat dumare. Kemudian itu kata napar pudi. Parheheon perempuan dak kia gabi hapunjungan, dak kia gabi pangimpola di perempuan. Pas dari songon ina. Biar rohani ina biasanya sikap ibu, sikap perempuan selalu merangkul semua. Dan kebangkitan perempuan HKBP juga harus bersifat merangkul dan mendorong semua. Perempuan HKBP sejak dulu dikenal bukan perempuan yang eksklusif, tetapi perempuan yang memberikan hati dan jiwanya juga kepada keluarganya, kepada orang lain. Ado yang budok isi. Molo hehe perempuan HKBP, hehe ma anakon, hehe ma dana sekolah minggu. Dorong kamu mah, songo dia pakai hion di perempuan, asa doho dak dana he. Napa dua ho? Molo hehe perempuan, hehe malansia. Molo tajaha aman do inan titik tinggi, adong tulu sia halak lansia di Kuriak. Apa dah adong dope punguan di lansia. Jadi lansia do buarna dibayar di Sinolibora. Adong tiki dongan nama musuh nama 20. Adong nama 10, on nama 20. Dah lansia do dia. Ada adong kata bata no mampi mandok orang nina tua. Ali ko pak bayar tadi. Asa do lansia hehe. Asa do lansia memuji di bata. Ali do kolani molo hehe perempuan. Mau lihat mah. Alamar hiti di pesta parheon di sario kamu dengan muna akan napunju. Na ikon berjuang sahalakna magodihon keluargana ima akaina nama baru. Mau lihat mah los dorong kamu mah asa jongjong kumuan ina nama baru di tonga-tonga di Kuriau. Catatan nami adong do 30 hala ina nama baru di Kuriau. Asa hehe nasida. Asa merasa nasida tetap sangat jauh tetap margubo nasida. Karena pengalaman tidak hanya di desa-desa tapi juga di kota-kota. Seringkali perempuan yang telah kehilangan suami juga menjadi kehilangan rasa sukacita
kehilangan kekuatan, dan seringkali merasa direndahkan. Di soal mahamu yang marpumu di Kuriau, waktu kamu hari ini sedih hari aku marpu. Jalan asa tetap masih tubuhan, tetap kita masih tangyangan, masih haposan, masih lupa. Nah, parpu bisa halis yang kami nunga hehe Kristusi mula mahita tada potong maibana di bagas tadi, tak somba maibana, tak puji martuarna nabadiai. Amin. Martandian mau lihat tema Tuhan nunga hehe oh Tuhan mangondihon ngulunang odo Tuhan na gugu, Tuhan na sangat, Tuhan na marmulia. O mahusombahami Tuhan di bagasan ngulunang. Tuhan lehon madihami tom dimi. Asa doh kami Tuhan taruli, asa hutan dahami Tuhan kuaso hake heonmi. Jupangi mahami Tuhan di bagasan ngulunang siap hari. Asa margugu kami Tuhan berjuang. Asa toktong kami Tuhan dungo. Jala semangat kami Tuhan mengula kesilong nami. Molo gali Tuhan kamatan nami hilalah kami. Met-met takilalan nami. Patuduh hormat kami Tuhan buasoni. Iyo matangan nami Tuhan tunggu mahami asa hehe kami use. Odo Tuhan nami. Odo Tuhan na gugu Tuhan na sangapi. Alan itu homa kami mangut sate. Upasal kami na Tuhan sandok diri nami. Keluarga nami. Ulawan pandalaman nami. Profesi nami tiga-tiga nami tuho. Pasu-pasu may Tuhan. Dongani mahami mangula kasilon nami. Dongani kami di sudimulu nami. Udang utangnya kok kami Tuhan tuho. Ale saluhut na kapangiduan nami. Akasita-sita nami. Upasahan kami may tuho. Holan mga sahon buang ni Kristus Yesus. Tuhan si balua kami. Amin.